мәктәптәрендә белем алган укучылар да заманча технологиялар менән эшләргә өйрәнә. Бұл мөмкинчелек заманча мәктәп федераль проектына ярашлы үсеш нөктәһе үҙәктәрендә башҡарыла. 19 сентябрь көне Ходайбердин ауылының урта дөйөм белем бирү мәктәбендә ошо милли проектты тормошҡа ашырыу маҡсатында үсеш нөктәһе үҙәге асылды. Заманса jihaz yetkirилгәндән һуң бүгенге көндә укучыларыбыз теория юнәлешендәге алган белемнәрне хәзерге вакытта практика аша ныгыта ала. Шуңа күрә мин укучыларга ошо биргән мөмкинчелекте тулыгынча дәрестән тыш сараларда файдаланып тормышка ашырга язган дигән теләктә калам. Һәр яклап үсешкән, белемен төрле өлкәлә куллана белгән егеттәр һәм кызларны тәрбияләү заман талабы. Үсеш нөктәһе үҙәге был осраҡта зур мөмкинчелектәр бирә. Ходайбердин ауылы мәктәбендә был проектҡа ярашлы яңы уҡыу йылына химия һәм биология, физика, информатика кабинеттары ремонтлана. Ҡорамалдар, ултырғыстар, уҡыу өсөн кәрәкле ноутбуктар, принтерҙар алына. Бынан тыш, ошо кабинеттарда эшләүсе уҡытыусылар белемен камиллаштыра, махсус әҙерлек үтә. Менә без 40 йылдан артык мәктәптә укытып эшләп сыҡҡан кешеләрҙе ошо байрамға саҡырыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Менә мин иҫемә төшөп китте инде. Элекке 1973 йылдағы мәктәп менән хәҙерге мәктәп араһында шул тиклем айырма ҙур. Мәктәп тәүге йылда бигерәк тә һыуыҡ ине. Ошондай тәҙрәләрҙән ҡар бәреп тора торғайны. Беҙ мәктәпкә килеүгә һалҡын шул тиклем. Шунан уҡытыусылар ниндәй шарттарҙа эшләне инде беҙ? Нигә таҡтаға яҙабыҙ да инде. Күргәҙмә материалды плакатный перо менән яҙабыҙ. Шунан һуң ул ваҡытта әле магнитофон да юҡ әле. Беҙ проигрыватель бөтә кластарҙа алмай торған әле. Шуның менән фонохрестоматиянан тыңлатып, шундай шарттарҙа эшләнек. Шуға ҡарамаҫтан беҙҙең мәктәп коллективы һәр ваҡыт элек-электән бик көслө булды, намыҫлы эшләнеләр. Район алдында шул тиклем иң һәйбәт коллективтарҙың береһе булдылар. Благодаря точке роста теперь у нас есть цифровые микроскопы, которые увеличивают в 1600 раз. Был үсеш нөктәһен беҙ әлбиттә бик ҡыуаныс, ниндәйҙер бер тулҡынланыу менән көтөп алдыҡ. Был Мәғариф федераль проекты буйынса асылған үсеш нөктәһе беҙҙең уҡытыусыларыбыҙ өсөн ҙур асыш та булып тора. Ни өсөн тигәндә, физика, биология, химия кабинеттары асылды бит инде. Ана шул фәндәрҙе төптән өйрәнеү һәм балаларға яңы үрҙәр, яңы асыштар, яңы белемдәрҙе технология заман мөмкинлектәрен ҡулланыу дәрестәрҙә ҡаралған бит инде. Беҙҙең уҡытыусылар һәр береһе үҙҙәренең белемдәрен камиллаштырҙылар. Һәр береһе уҡып сыҡты бит инде. Балалар күптән көтөп алып әҙерләнделәр. Һәм ошо кабинеттарҙы матур итеп әҙерләүҙә, ошо проектты асыуҙа иң беренсе минең рәхмәт әйтеп киткем килә район администрацияһына, Мәғариф бүлегенә, үҙебеҙҙең районыбыҙҙың, шулай уҡ ауыл советына, үҙебеҙҙең эшҡыуарҙарыбыҙға оло рәхмәтемде еткерәм. Ошо кабинеттарҙы таҙартып, йыуып, ремонт яһап эшләгән коллективыма, хеҙмәткәрҙәргә лә рәхмәтемде еткерәм. Беҙҙең инде быға сала олимпиадаларҙа, тикшеренеү, фәнни тикшеренеү эштәрендә лә үҙебеҙҙең еңеүҙәребеҙ булды. Әммә ләкин был проект асылыу беҙгә яңы үрҙәр аса. Ҡала мәктәптәренән бер ҙә генә ҡалышмауыбыҙҙы белдерә бит инде. Шуның өсөн беҙ артабанда ошо проектты данлап, бер ерҙә лә үҙ районыбыҙға ҡыҙыллыҡ йөҙө китермәйенсә, яңы еңеүҙәр, яңы үрҙәр яулар тигән ышаныста ҡалабыҙ. Уҡытыусылар һәм уҡыусылар был көндө ҙур түҙемһеҙлек менән көтөп алған. Улар ҡыуаныстарын йәшермәй. Остаздары әйтеүенсә, хәҙер малайҙар һәм ҡыҙҙар хатта ял көндәрендә лә мәктәпкә килеп эҙләнеү эштәре алып бара. Яратҡан шөғөлдәре конструкторҙан төрлө әйберҙәр эшләү. Вот отсюда идет ток к двигателю. Вот здесь вот крутится он. Сейчас покажу. Вот.
Этот электродвигатель крутится, и можно еще загрузить программу, чтобы он издавал звуки, вот кнопки для этого, или ходил. Сделать его по-другому можно. Но я сделал хвост, чтобы крутился, потому что такой нравится.